Bore da, a croeso cynnas I Garsalem. Llybyn ydych chi adran eich cartrefi rhan fwyaf, os ydym i'n meddwl, ond croeso cynnas I chi anyway. Dwi jyst wedi bod yn meddwl ynglyn â'n sefyllfa wythnos yma ac mae'n gyfnod anodd, ond mae bobl wedi cael profiadau gwahanol yn ystod yr wythnos. Rhai bobl wedi cael wythnos da, rhai wedi cael wythnos anodd. Ond mae Duw yn gariad a'i natur o ydy cariad. Felly dwi eisiau gwahodd chi bore yma I addoli y Duw sydd yn dda a sy'n llawn cariad a'i natur ydy cariad. A dwi jyst yn gweddio fyddwch chi'n cyfarfod efo'r Duw yma a fydd o'n cyfarfod efo chi yn ein addoliad bore yma. Gadewch chi ni addoli. Hosanna,
nghalon i, bod yn cysgod rhygyddiau i, rheidwaith fy mywyd i, o heddiw yma. Rwyt ti'n dda, dda, o, rwyt ti'n dda, dda, o, rwyt ti'n dda, dda, o, rwyt ti'n dda, dda, o. Gad i frenin fy nghalon i, bod yn wynt i'n hwyliau i, yr angor yn y storm o heddiw yma. Gad i frenin fy nghalon i, bod yn dan i'n mhenau ni, ac adlais fy nyddiau i, o heddiw yma. Rwyt ti'n dda, dda, o, rwyt ti'n dda, dda, o, rwyt ti'n dda, dda, o, rwyt ti'n dda, dda, o. Gad i frenin fy nghalon i, bod yn wynt i'm hwyliau i, yr angor yn y storm o heddiw yma. Gad i frenin fy nghalon i, bod yn dan i'm mhenau ni, ac adlais fy nyddiau i, o heddiw yma. Rwyt ti'n dda, dda, o, rwyt ti'n dda, dda, o, rwyt ti'n dda, dda, rwyt ti'n mor dda, rwyt ti'n dda, dda, o, rwyt ti'n dda, dda, o, rwyt ti'n dda, Lady byth yn adael i, byth yn adael i law. Lady byth yn adael i, byth yn adael i law. Lady byth yn adael i, byth yn adael i law. Lady byth yn adael i, byth yn adael i law. Rwyt ti'n dda, dda, o, mor dda, dda, o, rwyt ti'n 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 dda, dda, Dofodd flaen ddi-ddaddoli, derbyn fawr fy nghalon i, ti yn unig sydd yn deilwng, ti yn unig fi ar mawl i gyd. Dofodd flaen ddi-ddaddoli, derbyn fawr fy nghalon i, ti yn
yn unig sydd yn deilwng, ti yn unig fi ar mawl i gyd. Bendithiariwr, benai ni, bendithiariwr. Bendithiariwr, benai ni, bendithiariwr. Molariwr, benai ni, molariwr. Molariwr, benai ni, Dofodd flaen eitha ddori, derbyn mawl fy nghalon i. Ti yn unig sydd yn deilwng, ti yn unig fi ar mawl i gyd. Dofodd flaen eitha ddori, derbyn mawl fy nghalon i. Ti yn unig sydd yn deilwng, ti yn unig fi ar mawl i gyd. Dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y llun. Tywysog bywyd pyr yn marw, marw i brynu'n bywyd ni. Pwy all beidio chofio amdano, pwy all beidio eich chanu glod. Dyma gariad nad anhangol, tra bod nefoedd weddyn glod. Fach gariad ar gael fariau yr ymrwygodd, wrth yn hon a'r dyfnder mawr. Torodd holl ar gaeau'r nefoedd, oedd yn dyn a hyd yn awr. Gras a chariad megis dilyn, yn ymdywall ymanghyr, a chyfiawn pyr a heddwch, yn cusanu ei cariad am feidrol, cariad i derfyn, cariad i amor, cariad trygwyddol, cariad am feidrol, cariad i derfyn, does dim byd fel dy gariad ni. Cariad am feidrol, cariad i derfyn, cariad i amor, cariad tragwyddol, cariad am feidrol, cariad i derfyn, cariad i amor, does dim cariad.
Wel, bore da ffrindiau. Gobeithio'ch bod chi'n cadw'n iawn dros o'ch eiliad. Fi jyst sortio mas yr haul yma. Dyna ni. Felly mae o'n hyfryd cael ymuno gyda chi bore yma. Diolch fawr iawn i Robin a'r band am harwain i bore yma, am ddod â ni mewn i bresenoldeb Cariad Duw mewn can ac addoliad ac ysbryd bore yma. Newn ni wneud y casgliad a'r cyhoeddiadau nawr, so mae manylion y casgliad ar y sgrin. Eich cwmni, chi sy'n bwysica, ond os ych chi yn dymuno rhoi tuag at waith yr eglwys a'r deyrnas, yna mae modd wneud hynny drwy neges destun, neu mae modd cychwyn rhoi yn rheolaidd drwy fynd draw i'n gwefan ni. Wedyn, mae'r clwb coffi ar y diwedd eto bore yma. Mae'r cod Zoom fan yna, mae croeso i chi ymuno. Mae yna griw yn dod at ei gilydd, weithio'n griw bach, weithio'n griw mwy ar ddiwedd yr oedfa, jyst i gael clonc a phaned ar ddiwedd yr oedfa. Chydig bach o newid trefniadau nos Fawrth. Mae 3 o'n grwpiau cymuned fel arfer yn cyfarfod nos Fawrth, ond wythnos yma, fel rhan o gyfres o cyfarfodydd y Grawys yn y dref yma, le mae pob eglwys yn cymryd i dro i arwain. Yn tro ni ydi o wythnos yma, a bydd y cyfarfod yna am 8 o'r gloch ar Zoom nos Fawrth. Felly bydd y 3 grŵp cymuned yn dod at yn gilydd ar gyfer hwnna, a mi fydd ffrindiau o eglwysi eraill yn y dre hefyd yn ymuno gyda ni. A fi a Menna fydd yn arwain y cyfarfod yna. So mae hwnna am 8 o'r gloch nos Fawrth, a newn ni bostio'r manylion Zoom allan ar e-bost ac ar Facebook cyn nos Fawrth. Bydd e'n manylion gwahanol i'r arfer. Ond dyna ni. Oes yna rhywbeth arall, dwi'n meddwl? Na, dyna ni, dwi'n meddwl. Dyna'r cyhoeddiadau am heddiw. O ie, Llanllanas pnawn yma i chi sydd wedi cofrestru. Da ni'n disgwyl mlaen i'ch gweld chi. Mae hwnna am 4 o'r gloch unwaith eto ar Zoom. Ac i ddeud y gwir, mae dal cyfle i gofrestru os ydych chi eisiau, achos dosbarthu'r adnoddau dros e-bost i ni ar hyn o bryd oherwydd y cyfnod clo. Felly, allwch chi fynd draw i cersalem.com, clicio'r Llanllanas a gofrestru, a wedyn newn ni'n siŵr bod chi'n cael yr adnoddau ar e-bost a'r link Zoom cyn 4 o'r gloch. So, da ni'n disgwyl mlaen yn fawr ar gyfer hwnna. Wel, cyn bod ni'n mynd at y neges bore yma, gewn ni blygu pen mewn gweddi. O Dduw Dad, da ni'n diolch dy fod ti yn ben ar yr eglwys ac yn arglwydd yr holl fyd. I ni'n diolch yn bod ni yn cael yn gwahodd bore yma mewn i dy bresenoldeb di. I ni siarad efo ti mewn gweddi'n agored fel hyn, i ni addoli ti, ac wrth i ni ddysgu a myfyrio mwy amdano ti. O Dduw Dad, gad i be da ni eisoes wedi brofi bore yma fod fel hedyn mwstad, fel y byddwn ni yn myfyrio yno mewn munud, yn plannu hun yn calon ac yn tyfu. O Dduw Dad, gad i'r hyn i ni'n mynd i rannu bore yma newid ni. Gad iddo greu argraff arna ni. Gad iddo fod yn fwy na just cadw traddodiad a cadw arfer ar fore di Sul. Ond ni'n gofyn i'r oedfa bore yma fod yn garreg filltir proffawnd ar yn taith ni fel unigolion ac fel eglwys. Felly, Dduw Dad, ni'n gofyn i ti alfon yr ysbryd i gynhesu'n calonau ni bore yma yn enw Iesu. Amen. Wel, ar hyn o bryd, da ni'n ganol cyfres o'r enw Rhwng Bethlehem a'r Groes. Sef cyfres le ni'n edrych ar ddamhegion Iesu rhwng y Nadolig a'r Pasg. A'r ddameg sydd gyda ni bore yma ydy dameg yr hedyn mwstad. Y dameg sy'n ymddangos yn Efengyl Mathew, Marc a Luc.
a mae e'n ddameg syml, ond yn ddameg bwerus ac yn hoff ddameg i lot o bobl. Mae e'n ddameg sydd wedi ysbrydoli Cristnogion ac eglwysu dros y canrifoedd. Mae hyd yn oed wedi ysbrydoli pobl Llanbedr, Pont Steffan i agor caffi o'r enw yr Hedyn Mwstard. A da ni gyd yn disgwyl mlaen i gael teithio i'r de eto a stopio yn yr Hedyn Mwstard i gael cacen. Ond be bynnag am hynny, mae'r darlleniad bore yma yn dod o Efengyl Mathew. Mae'n darlleniad byr iawn, dim ond 2 adnod o Mathew 13, adnodau 31 a 32. Dywedodd stori arall wrthyn nhw. Mae teyrnasiad yr unefol fel hedyn mwstard yn cael ei blannu gan rywun yn ei gau. Mai dyma'r hedyn lleia un, mae'n tyfu i fod y planhigyn mwyaf yn yr ardd. Mae'n tyfu'n goeden y gall yr adar ddod i nythu yn ei changhennau. Felly, y cwestiwn cyntaf sydd gyda ni bore yma ydy nid un diwinyddol o'r rheidrwydd, ond yn hytrach un botanegol. A i siarad am y Nigra Presica neu siarad am y Salvadora Presica. Na chi Lladin gorau dwi'n gallu dod fyny efo fo, oedd Iesu. Un o'r dirgelion cyntaf ynglyn â'r ddameg yma yw gofyn, wel, am ba blanhigyn yn union oedd Iesu yn siarad amdano fe yn y ddameg yma. Mae rhai pobl yn meddwl mae siarad am y black mustard oedd Iesu, sef y Nigra Presica. Oedd y planhigyn yma yn cael ei dyfu yn helaeth yn y rhan o'r byd le oedd Iesu yn byw a gweinidogaethu. A mi oedd e'n cael ei ddefnyddio oherwydd i flas cryf, i flas ffrwydro le. Ond y broblem efo'r damcaniaeth yma yw oedd e yn tyfu i fod yn eitha mawr, bydde fe ddim yn cael ei ystyried yn goeden, ac yn sicr bydde fe ddim yn goeden y bydde adar yn gallu glanio ynddo fe, fel mae Iesu'n sôn amdano yn y ddameg. Felly, y ddamcaniaeth arall mae pobl gyda yw mae actually siarad oedd Iesu am y Salvadora Presica. Oedd hwn hefyd yn blanhigyn oedd â blas cryf a ffrwydrol, fel mwstard. Ond yn wahanol i'r black mustard, bydde hwn yn tyfu'n gyflym a bydde fe yn tyfu yn goeden digon mawr i adar gallu glanio arno fe. Nawr, oedd na naturiaethwr o'r enw Gaius Plinius Secundus o'r ganrif gyntaf. So rhyw fath o kind of Iolo Williams Rhufeinig. A dyma mae e'n dweud am y Salvadora Presica. Obviously, yn Lladin oedd y llyfr yn wreiddiol, oedd o ddim yn siarad Cymraeg. Planhigyn hynod fuddiol i'r iechyd. Mae'n tyfu'n gwbl wyllt ei fod yn cael ei wella drwy gael ei draws blannu. Ond ar y llaw arall, pan fydd wedi ei hau unwaith, prin ei bod yn bosib cael y lle'n rhydd ohono, gan fod yr hadau pan fydda'n syrthio'n egino ar unwaith. So dwi'n hoffi meddwl, actually, mae nid y black mustard seed oedd e, ond hwn, y Salvadora Presica. Achos, os mae siarad am y Salvadora Presica oedd Iesu, yna mae gyda ni ddelweddau ag ystyron ag lot dyfnach a fwy diddorol y gallwn ni ystyried. Achos, os mae'r Salvadora Presica oedd yna mae hwn yn fwy na jyst delwedd ynglyn â rhywbeth sy'n tyfu. Ond yn hytrach, mae e'n cyfeirio at deyrnas Dduw fel planhigyn ymledol. Yn Saesneg, invasive plant. Rhywbeth fel mint. Dwi'n gwybod os ydych chi wedi plannu mint yn eich gardd neu yn eich herb patch. Wel, fi'n cofio nes i blannu mint unwaith mewn planter gyda lot o herbs eraill. Ond yn sydyn iawn, nath y mint
Jyst tyfu trwy y bocs i gyd a lladd yr holl herbs arall a cymryd drosto'r peth yn llwyr. Ac mai rhyw shrub bach nes i blannu yn wreiddiol, gofio pan nes i gloddio'r peth allan, oedd e wedi tyfu yn drwch trwy y bocs i gyd. A rhywbeth tebyg oedd y Salvadora Pressica. Felly mae meddwl am deyrnas Duw fel rhywbeth sydd yn lledu ac yn cydio ac yn aros unwaith mae e'n cael i le. Dwi'n meddwl yn ddelwedd gryf iawn, a'n sicr mae e'n ddelwedd sy'n apelio ato fi. Bod teyrnas Duw fel planhigyn sydd yn cyffwrdd y tir ac wedyn yn cydio ac yn lledu ac yn ymledu fel tân gwyllt. Mae'n bwerus, dwi'n meddwl am deyrnas Duw fel y Salvadora Pressica. Nawr, yr ail beth ddelwedd am y Salvadora Pressica sy'n bwerus yw y busnes bod e yn tyfu i fod yn goeden. A'r goeden yna ddigon mawr i ddenu adar i lanio arno fe. Nawr, yn ein gerddi domestic ni, da ni'n croesawu adar. Da ni'n licio gweld robin goch fach yn glanio, sgynna ni dim adar yn gardd ni, ond da ni'n trio'n gorau. Da ni'n licio gweld adar yn glanio yn gardd ni, a maen nhw'n bethau bach del i edrych arno. Ond, tasech chi yn a gardd efo lot o gynydau, yna byddwch chi ddim eisiau denu adar, achos bydden nhw yn amharu ar beth i chi'n trio gwneud yn yr ardd gyda'r cnydau. Felly mae meddwl am teyrnas Dduw fel y Salvadora Pressica oedd yn denu adar yn ddiddorol iawn. Mae e fel meddwl am bod teyrnas Dduw yn dod fel grym sydd yn aflonyddu ac yn upsetio y drefn fel mae e, yn troi pethau ben i weired, yn gorfodi bobl i newid i cynlluniau. Rhywbeth na ellir byth ei ddileu gweithaf pob ymdrech yw ddistewi neu i ddifa. A mae teyrnas Dduw hefyd, fel y goeden yn denu'r adar, yn denu pobl o'r tu allan, sydd fel yr adar yn chwilio am gysgod, yn chwilio am noddfa. A mae hwnna'n her i'r deyrnas a'r eglwys hefyd. Pobl yn dod yn torri ar draws be da ni yn meddwl sydd yn daclus a ffordd da ni'n disgwyl bod pethau'n mynd i fynd. Mae'n atgoffa fi fod y deyrnas a'r eglwys sydd yn ceisio Duw a sy'n ceisio bod yn genhadol ac yn driw i werthoedd y deyrnas, mynd i fod yn deyrnas ac eglwys fler. Os ydy eglwys yn rhy daclus, yna falle bod e ddim yn eglwys sydd yn agos i'r deyrnas. Nawr mae'r dehongliad yma o feddwl mae y Salvadora, y Salvadora Pressica oedd y deyrnas, yn arwydd yn unnerving, ond hefyd mae e yn gyffroes hefyd. Teyrnas sy'n anghysurus i bobl cyfforddus. Teyrnas sy'n tanseilio'r pwerus, ond teyrnas sydd yn cynnig cartref a cysgod i bobl yr ymylon. Dyna beth oedd y goeden fwstad mae Iesu'n siarad amdano. A dyna yw gwerthodd y deyrnas, da ni'n gweld fwyaf clir y mywyd ac yn ysgeidiaeth Iesu Grist ei hun. Nawr mae teyrnas fel had, mae e'n tyfu. Dyw ddim yn gallu wneud dim byd arall. Nawr, i chi sydd yn gwybod lle da ni yn byw, da chi'n gwybod bod dim lot o ardd gyda ni. Mae gyda ni jyst rhyw sgwaren bach gyda concrete ac artificial grass ar ei bennau. Dyna pa mor exciting ydy'n gardd gefn ni gan bod ni'n byw yng nghanol y dref. Ond mae gyda ni ambell i planter a hefyd hen fyns ailgylchu, le ni wedi llenwi gyda pridd ac ni'n trio tyfu gwahanol bethau ynddyn nhw o un blwyddyn i'r llall. Nawr, dwi'n mwynhau cloddio y pridd tua amser Pasg
bob blwyddyn. Dwi'n mwynhau troi y pryd drosto a trio plannu pethau gwahanol o un blwyddyn i'r llall. Nawr, y broblem ydy, mae'r bechgyn sydd gyda ni yn troi'r pryd drosto trwy'r amser. Felly, y 2 flynedd diwetha, does dim un had wedi cael unrhyw lonydd i gydio nac i dyfu. Ond rai blynyddoedd yn ôl, gaethon ni chydig bach o lwyddiant yn tyfu lettuce. Oedd chydig bach yn siomedig achos dwi actually ddim yn hoffi lettuce. Ond gaethon ni drwch o lettuce ac oedd e'n exciting iawn gweld nhw'n torri trwy y pridd. A wedyn, chydig wythnosau wedyn, oedd nhw'n drwch trwy y planters i gyd. Ac oedd yna rhywbeth satisfying iawn am eu torri nhw a dod nhw mewn i'r tŷ a'i golchi nhw a'i bwyta nhw. Nawr, o'n i'n darllen wythnos hyn, llyfr gan Paula Goodyear am y damhegion. A un o'r pethau oedd hi'n dweud am y ddameg yma, oedd hi'n cofio darllen unwaith mewn cylchgrawn garddio, dwi'n gwybod Gardener's World neu be bynnag ydy'r cylchgronau yma. A rhyw arddwr arbennig yn dweud, y peth gorau chi'n gallu wneud i hadau, i helpu nhw dyfu, ydy actually just gadael nhw i dyfu. Bo hadau yn gwneud be mae hadau'n gwneud, sef tyfu. Oes, mae rhaid i ni ddarparu'r amodau cywir i hadau dyfu, ond mae'r hadyn yn gwneud y tyfu drosto fe ei hun. Dyna mae hadyn yn gwneud. Dyna beth sydd o fewn natur hadyn yw i dyfu. Dyw hadyn ddim yn gwybod dim byd arall. Mae e wedi eni mwyn hadu a tyfu. Dyna mae e'n gwneud yn naturiol. A falle, wrth i ni symud nawr i drio cymhwyso y ddameg sydd gyda ni bore yma i ni fel unigolion ac i ni fel eglwys, falle bod na wers fan hyn wrth i ni gofio bod hadyn, fel y deyrnas, jyst yn tyfu. Mae e o fewn natur teyrnas Dduw i dyfu. Dyna mae e'n gwneud. Dyw e ddim yn gwybod dim byd arall. Mae'r deyrnas yn tyfu weithiau yn y dirgel, weithiau mewn ffordd mwy rhyfeddol ac amlwg. Mae e'n tyfu mewn pobl wrth i bobl clywed a rhoi croeso i eiriau Iesu yn ei bywyd. A falle bore yma bod rhywun eisiau rhoi gwahoddiad i'r deyrnas blannu hun yn eich bywyd a'ch calon chi. Mae'r deyrnas yn tyfu yn y byd o'n cwmpas ni. Mae'r deyrnas yn tyfu yn cymuned, yn cymdeithas. Mae'r deyrnas yn tyfu. Dyna mae e yn gwneud. Ond mae e'n hawdd i ni lithro i feddwl mae ni a'n ymdrechion ni sy'n tyfu'r deyrnas. Ddim fel na mae e. Mae'r deyrnas yn gwneud y tyfu o'i ran ei hun. A mae hwn yn rhywbeth y dylen ni atgoffa'n hunain fel Cristnogion ac fel eglwys yn rheolaidd. Does dim byd y gallwn ni wneud i gael y deyrnas i dyfu. Fel hadau, mae'r deyrnas jyst yn tyfu. Dyna'i natur e. Ond eto, un o paradoxes teyrnas Dduw yw bod y deyrnas jyst yn gallu tyfu o'i ran ei hun, dyna mae e'n gwneud, mae yna gyfrifoldeb arno ni fel unigolion ac fel eglwys i greu'r amodau cywir mwyn annog y twf, achos mae amodau gwael yn gallu rhwystro twf. Mae yna rhyw paradox fyna. Mae Duw sy'n neud y tyfu, ond eto fel eglwys a fel Cristnogion bod yna rhyw rôl gyda ni'n creu'r amodau cywir. Ond mae'n bwysig bod ni'n cofio fod teyrnas Dduw mynd i dyfu anyway. Y cwestiwn yw, lle mae e'n tyfu? Mae teyrnas Dduw mynd i dyfu, y cwestiwn yw, dyw e'n mynd i dyfu yn fy mywyd i? Mae teyrnas Dduw mynd i dyfu yn yr eglwys fyd eang, y cwestiwn yw e'n mynd i gael lle i dyfu yn yn heglwys ni. A dyna lle mae yna gyfrifoldeb a galwad arno ni agor yn hunain i fod yn dir ffrwythlon i adael i Dduw wneud y tyfu.
Nawr un peth mae Duw wedi bod yn dweud wrtha i dros y flwyddyn diwetha, wrth i ni fel eglwys orfod arafu lawr ychydig, torri lawr ar yn rhaglen oherwydd y pandemig. Un peth mae Duw wedi dweud wrtha i yw fod angen i ni gofio mae Duw sy'n gwneud y tyfu, ac actually be da ni fod wneud ydy clirio ffordd i Dduw get on a wneud y tyfu. Mae angen i ni gofio mai Duw fe sy'n wneud y tyfu, nid ni. Nawr, pan o'n i yn trio tyfu llysiau yn yr ardd, o'n i basically'n ffysian gormod drostyn nhw. O'n i'n troi y tir unwaith yn ormod, o'n i'n rhoi gormod o ddŵr, o'n i'n pocian fan hyn, o'n i'n specian fan draw, o'n i'n amharu gymaint, nes mewn gwirionedd, o'n i'n fwy o hinder nag o help. O'n i'n ffidlan o gwmpas gymaint, nes actually o'n i'n stopio yr had a'r planhigyn rhag tyfu. Be oedd angen i fi wneud mewn gwirionedd oedd stopian ffysian, stopian pocian o gwmpas, camu nôl a gadael i'r had gydio a gadael i'r llysiau dyfu. Oedd angen i fi wneud llai mwyn i'r hadyn gael rhyddid i dyfu. Nawr, dyddiau yma, fel mae'n digwydd, mae'r dechrau o no-dig gardening neu soil without toil yn dod yn fwy a fwy poblogaidd, sef math newydd o arddio le i chi yn ffysion o gwmpas llai a gadael jyst i natur wneud y gwaith. Nawr, dwi'n meddwl bod hwnna yn her a falle'n fodel y dylen ni fel eglwys ystyried mabwysiadu wrth edrych ymlaen i fywyd tu hwnt y pandemig. Dwi yn bersonol yn dechrau synhwyro rhyw alwad i ni ail ddarganfod symlrwydd rhythm bywyd eglwys. Nawr, yn gyntaf, dwi'n teimlo yn bod ni weithiau wedi gorgymlethu yn rhaglen ni fel eglwys. Yn arbennig i eglwys o maint ni. Ac os oes yna Gristnogion yn gwylio bore yma o eglwys arall, felly bod peth o hyn yn canu clwch i chi hefyd. Cyn y pandemig, oedd unrhyw sgwrs o'n i'n cael ynglyn â datblygu yn gweinidogaeth neu'n cenhadaeth, bob tro yn arwain i drefnu cyfarfod arall. A canlyniad hynna oedd bod ni'n trio gwasgu mwy allan o amser adnoddau a pobl oedd yn bryn yn barod. Dwi'n teimlo hefyd bod ni falle wedi gorgymlethu pethau o ran yr iaith ni'n defnyddio, wrth drio diffinio'n gweledigaeth a be da ni am fel eglwys. A canlyniad y gorgymlethdod yma yw bod ni'n aml ddim yn deall yn gilydd, heb sôn am pobl o'r tu allan ddim yn dall ni. A pan dyw pobl ddim yn deall ei gilydd, yna mae yna galonau yn aml yn cael ei brywio, a gweinidog yn y canol yn trio wneud sens o'r cyfan. Dwi'n teimlo weithiau bod yn disgwyliadau ni o'n gilydd ac o'r eglwys rhy uchel a disgwyliadau ni o Dduw rhy isel. Falle bod ni'n pwysleisio gormod weithiau ynglyn â'n gwaith ni, a'n cyfrifoldeb ni, a hyd yn oed yn doniau ni, yn hytrach na pwyso ar ei waith a'i ddoniau a'i allu fe. Falle, fel y no-dig gardening a soil without the toil, falle bod angen i ni gamu nôl, falle bod angen i ni arafu, falle bod angen i ni ganolbwyntio ar y pethau syml yn bywyd Cristnogol, fel unigolion ac fel eglwys, a gadael i Dduw wneud y tyfu. Gadael y deyrnas wneud be mae'r deyrnas yn gwneud, sef tyfu. Falle bod angen i ni potsian o gwmpas bach yn llai mwyn jyst rhoi llonydd i Dduw wneud be mae Duw eisiau gwneud. Nawr, dwi wedi sôn o'r blaen am yr angen i
i ni fel eglwys a jyst yr eglwys yn gyffredinol brofi rhyw ddiwygiad, reformation newydd yn ein dydd ni. A dwi'n teimlo bod y 3 gair yma gath i fflotio yn y gwmpas yn wreiddiol gan y mudiad Lausanne i chi sy'n gwybod y pethau yma. Galw yr eglwys gyfoes nôl i 3 gwerth craidd, sef gostyneiddrwydd, integrity a symlrwydd. Gostyneiddrwydd, integrity a symlrwydd. Humility, integrity and simplicity. A dwi'n meddwl bod na rhywbeth yn hynna. Dwi'n meddwl bod na rhywbeth yn fyna y dylen ni ddal gafel yn ddo wrth i ni edrych am be mae'n eglwys ni a'r eglwys yn gyffredinol mynd i edrych fel tu hwnt i'r pandemig. Dwi'n meddwl bod angen i ni roi llai o obaith yn y rhaglen neu'r cyfarfod nesaf. Rhoi llai o obaith mewn rhyw weledigaeth neu rhyw strategaeth newydd. Oherwydd actually mae allwedd y deyrnas yn sychu reit ata ni. A mae e'n dweud fel hyn, dewch ata fi, bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r ffwystra i chi. Iesu hun ydy'r allwedd. Nid rhaglen sy'n sôn am Iesu, nid gweledigaeth sy'n trio torri Iesu mewn i 4 rhan a 4 bocs, ond actually Iesu hun. Mae'r deyrnas ynglyn â Iesu. Mae'r deyrnas Iesu yn tyfu. Felly, grynhoi. Mae'r ddameg sydd gyda ni heddiw'n cymharu teyrnas Dduw fel hedyn mwstad. Hedyn bach sy'n lledu a sy'n cydio. A ddim angen i ni wneud lot iddo fel edi, jyst rhoi llonydd iddo fe wneud be mae e yn gwneud. Mae teyrnas Dduw yn styfnig. Unwaith mae o'n cydio, mae e yn aros. Ond y cwestiwn yw, ydy ni fel eglwys yn rhoi lle iddo fe dyfu? Ydy ni fel unigolion yn rhoi y sbes yna iddo fe dyfu? Nawr fori mae hi yn ddydd gwyl Dewi. Le da ni'n cofio am Dewi Sant. Ac da ni ddim yn gwybod llawer ynglyn â Dewi Sant. Mae'r haneswyr wedi trio'i gorau, ond mae'r hanes o gwmpas Dewi Sant, y person a just hanes Cymru a'r eglwys yn gyffredinol yn y cyfnod yna, chydig bach yn sketchy. Ond o'r ychydig dystiolaeth sydd gyda ni, i ni yn gwybod fod eglwys Iesu Grist yn y cyfnod yna, yn y canrifoedd cynnar yna, tua 1500 o flynyddoedd yn ôl, bod yna rhywbeth syml iawn am Gristnogaeth y cyfnod, ond hefyd i ni'n gwybod fod rhywbeth pwerus iawn am Gristnogaeth y cyfnod. I ni'n gwybod, mae un o'r pethau oedd supposedly Dewi Sant wedi dweud, oedd gwnewch y pethau bychain a glywsoch ac a welsoch gen i fi. A fori byddwch chi'n clywed y dyfyniad yma yn cael ei gamddyfynu ac yn cael ei ddehongli mewn pob math o ffyrdd gwahanol. Ond i ni fel eglwys bore yma, dwi eisiau ni, nid sort of camu mlaen i rhywbeth flashy newydd, ond actually dwi eisiau ni gamu nôl i symlrwydd cyntaf y ffydd Gristnogol pan nath o gyrraedd yma. Da ni ddim yn hollol siŵr pryd nath yr hedyn mwstad gyrraedd Cymru, Caernarfon, Segontiwm gyntaf. I ni'n meddwl eitha siŵr bod y ffydd Gristnogol wedi cyrraedd ardal Caernarfon, Segontiwm erbyn tua'r flwyddyn 400. Ac yn y cyfnod yna nath Cristnogion o ar draws y byd Rhufeinig i gyd ddod at ei gilydd i drio berwi lawr beth ydy hanfodion syml yn ffydd ni. Ac wrth arwain i mewn i'r gân olaf yma nawr, dwi'n mynd i'ch gwahodd chi i uno gyda saint y canrifoedd,
uno i adrodd credo y bydde Cristnogion wedi i hadrodd yma yn Segontiwm yng Nghaernarfon 1500 o flynyddoedd yn ôl. Credo sydd wedi atgoffa ni o beth sy'n hanfodol a syml am yn fflydd trwy y canrifoedd. Felly gadewch i ni uno gyda'n gilydd i adrodd y credo. Credwn yn yr un Duw, y Tad holl a lluog, creawdwr nef a deiar, pob peth gweledig ac anweledig. Credwn yn yr un arglwydd Iesu Grist, unig fab Duw, a genhedlwyd o'r Tad cyn yr oesoedd. Llewyrch o lewyrch, gwir Dduw o wir Dduw, wedi ei genhedlu nid wedi ei wneithur, yn un hanfod a'r Tad. A thrwyddo ef y daeth pob peth i fod, yr hwn mwyn ni ac ein iachawdwriaeth. A ddaeth i lawr o'r nef a'i wneud yn gnawd o'r ysbryd glân a mai'r forwyn, ac y gymerodd ffurf ddynol. Yr hwn a groeshoeliwyd hefyd drosto ni dan Pontius Pilat, a dioddefodd a'i gladdu ac a atgyfododd y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythurau. Yr hwn a esgynodd i'r nef ac sy'n eistedd ar ddeheulawr Tad, ac a ddaw drachefn mewn gogoniant i farnu'r byw a'r meirw, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Credwn yn yr ysbryd glân, yr arglwydd, rhoddwr bywyd sy'n deillio o'r Tad a'r Mab. Yr hwn gyda'r Tad a'r Mab a gyd addolir ac a gyd ogoneddur, a'r hwn a lefarodd trwy'r proffwydi. Credwn yn yr un eglwys lân, gatholig ac apostolaeth, cydnabyddwn un bedydd maddeuant pechodau. Disgwyliwn am atgyfodiad y meirw, a bywyd yn yr oes sydd i ddyfod. Amen. Felly dyma yw yn gwelediad ni, yn galwad ni yn ôl at yr hedyn mwstard, at symlrwydd ffydd yn Iesu, gwahoddiad i ni gam i nôl, i Dduw gwneud rhywbeth pwerus, syml, newydd ond hen yn plith ni eleni. Amen.